Gwylir bod wedi dod i'n harwain ni ymhellach. Wel, mae'n rhaid chi, pas capus. Dwi'n gwybod bod pas wedi cyrraedd, achos mae'n fydd y pas, achos mae'n short ymlaen. Dyna yw'r diffiniad am fi blaen bod pas wedi cyrraedd hefyd. Wel, mae'n gofyn fi arwain mewn gweddi, felly, ie, ni jyst eisiau gwneud gweddi o ddiolchgarwch. Yn diolch i Dduw am yr holl bethau mae wedi rhoi i ni, yr holl bethau. Ond wrth gwrs, eisiau bod yn cofio y holl bethau sy'n digwydd yn y byd ni hefyd. Yr hyn ma'n ni weddio i Dduw bod yn weithredol, unrhyw sefyllfa, pobl sydd mewn sefyllfa gymaint anoddach ar sydd pas. Felly yn amlwg mae bethau yn lot ohono fo, Ukraine a rhyfel yna. Os unrhyw bethau eraill hoffech chi bod yn gwyddi am dan y bon yma? Rhan o'r Ukraine a bygythiadau sy'n dod o Russia. Cost y byw yn cynyddu yn yr ysgol, ond mae deuluoedd sydd yn byw yn cloddi. Yn blad yn hynna. Ie, wel ni'n cofio Ukraine achos bod mor agos i ni. Ond dyna ni ddim yn cofio chwaith. Mae 56 rhyfel arall yn mynd blaen yn y byd hefyd. Waw, ie. Felly dyna, dwi'n meddwl sy'n y pas capus i fawr gan hynny. Na, diolch. Rhaid chi wedi felly. O, Dad, dyn ni'n diolch i ti. Dyn ni'n diolch i ti. Ti yn Dduw sydd yn sofran. Dduw, ti bia'r ddear, mae'r ddear yn eiddo i ti. Mae'r ddear a'r nefoedd i gyd yn rhan o'r greadigaeth ti. A felly Dduw, dyn ni'n diolch i ti. Dy fod ti yn sofran. Dy fod ti ar yr orsedd. Dy fod ti yn Dduw, dyn ni'n gallu troi iddo fo. Llawenhau, yn didaloni, yn pletio, yn gorfoleddu. Dyn ni'n troi at y ti rwan, hefo'r cymysgedd o'r holl teimladau yma. Dduw, dyn ni'n diolch i ti. Dyn ni'n llawenhau yn y pas. Dduw, dyn ni'n diolch i ti am y gobaith mae hyn yn dod. Dduw, ni'n diolch am y gobaith mae'n dod i ni fel unigolion. Dduw, ni'n diolch mai trwy y grwys a'r tafodiad ti'n iachau ni. Dduw, ni'n gwybod bod ein calonau ni, Dduw, yn troi ffwrdd ohono ti, bod pethau fel salwch chi ein calonau ni. Ond Dduw, ni'n diolch mai trwy'r pas, trwy dy atgyfodiad ni, trwy dy farwolaeth chi ar y grwys, dyn ni'n gallu dathlu a rhannu yn y buddugoliaeth ti dros pethau. A Dduw, ni'n diolch bod hynny yn newyddion da i bob un ohono ni fel buddugolion. A Dduw, ni'n diolch bydd ni'n gwneud ni fwy o'r reality ni. Dduw, helpu ni i ddeall, yn ddydlach, i weld yn gliriach o'r hyn ti wedi gwneud dros ni. A helpu hynny siapio yn bywydau ni, yr wythnos yma, yr wythnosau i ddod. Dduw, ni'n diolch i ti bod Pasg yn neges o obraeth a llawenydd i ni fel cymuned hefyd. Dduw, bod ti yn dod â iechad, ddim jyst i ni fel unigolion, ond i gymunedau. Bod ti yn trawsffurfio y ffordd mae cymunedau yn gweithio. Mae'n pobl yn cyd-dduw, mae'n perthnasau sydd wedi torri yn cael eu trwsio. Dduw, ni'n diolch i ti bod ti ar waith yn ein cymuned ni hefyd. A Dduw, ni'n diolch am y gobeith am hynny. A Dduw, ni'n diolch am y gobeith ni'n cael trwy'r Pasg, oherwydd bod ti yn dod â heddwch ddim jyst yn ni fel unigolion a cymunedau, ond Dduw, ti'n dod â heddwch rhwng-gwledydd, a Dduw, dyn ni'n cyflwyno yr holl rhyfeloedd sy'n mynd ymlaen yn ein byd ni heddiw. Dyn ni'n meddwl am y rai sydd yn wynebu diwrnod arall o drais, o fomiau, o fygythiadau. A Dduw, dyn ni'n mae'r calonau ni'n torri dros nhw, a Dduw, dyn ni'n gwyddi a byddu di ar waith yn dod â heddwch fan yna. Dduw, mewn ffordd uwch-naturiol, goruwch-naturiol, bydd heddwch yn dod i'r sefyllfa yma, oherwydd Dduw ti yn dod â'r gobaith ni yn hynny. A Dduw, ni diolch am y gobaith ti'n dod yn i'r byd sydd ddod. Dduw, bod pethau
Byw oherwydd y ti wedi byw bywyd perffaith, a wedi cymryd y gos ar ein mwyn. A felly Duw ar Sul Pas yma, dyn ni yn diolch i ti. Dyn ni yn llawenhau. Dyn ni hefyd yn cyflwyno rai sydd yn mynd trwy adeg mor anodd, a dyn ni'n gofyn i ti i fod ar waith yn y sefyllfa yna. Dyn ni'n cyflwyno pob un sy'n methu bod yma bore yma. Ni'n meddwl am deulu Ebenezer a rheini sydd efallai yn sal neu yn yr ysbyty neu gaeth i patrefi. A dyn ni'n byddio byfendydd chi dros nhw. Dyn ni'n byddio agos iddyn nhw a'i teuluoedd nhw. Dyn ni'n byddio dros ein cymunedau a'n dinas ni. Yn enwedig ar Sul Pas. Help na ni fod yn dystio ni ti. Yn y ffordd dyn ni'n siarad, yn y ffordd dyn ni'n ymddwyn, yn y ffordd dyn ni'n byw ac yn rhannu'r gariad ni. Dyn ni eisiau bod yn bobl sydd yn rhannu'r gariad ti dan y set ni. Felly dyn ni'n cyflwyno holl beth yma i ti. Ac yn gwyddio bendith dros bawb sydd o bore yma. Gofyn ti fod gyda ni. Helpu ni i gael ti yn fwy. Helpu ni i gael ni allan bore yma wedi newid a trosgyrfio o gweld yn wynebdi. A ni gofyn hynna ar clywed ti. Amen. Cyn i'r clwydiadau, gan y jobi sy'n cyhoeddi, felly na jyst rannu'r clwydiadau gyda chi. Bore Gwenedd Brogydd, fyna orymdaeth trwy'r ddinas, felly dwi'n clywed bod hynny wedi mynd yn dda. Mi yna hefyd wasanaeth ar y cyd lawr yn Bridgetown yn y bore, efo lot o wahanol eglwysi fan yna, ac hyfryd gweld bod y digwyddiadau yma'n gallu ail-ddechrau. Mae ti 2 blynedd o ddim gallu gwneud dathliadau y pas yn yr un modd. Diolch i bawb sy'n cyfrannu set apel i'w pran. Mae hynny'n parhau i fod yn agored dwi'n meddwl. Felly, dyn wedi cynnig faswm 1,500. Ond dwi'n siŵr os oes mwy o gyfraniadau fydd modd pasio ein i lai. Sul nesaf, mae'r gweithred ar arweiniad Daith yn Lynnu o gymorth ysmogol am 10 gloch yma yn Ken ac am 3 gloch yn Oedfa yn Hampo Methodistiaid. Ac gweithred pas hefyd pnawn yma am 3 gloch yn Hampo Methodistiaid hefyd. Cymdeithasau, mae nifer o gynlluniau ar y gweill i aelodau ffrindiau Ebenezer cyfarfod yn haffi'r eglwys Methodistiaid. Bydd cyfarfod cyntaf na bore Mawrth a 6 Awgrym am hanner ar y dydd. Ac unrhyw gyfraniadau elusen tir dewi, mae Gwyn Bore Sian yn gwneud yr her tri copa. Felly, ni'n dymuno'n dda i nhw a ni'n gallu nofio trwy ladd eilydd. Un peth arall sy'n digwydd y fory yw gwyl llanw. Mae hynny'n digwydd yn Aberystwyth. Ac mae wedi twtoci chydig ar rwyl oedd arfer bod, wedi bron o bod yn tair noson neu 4 dydd. Jyst ei ddigwyddo flwyddyn yma. Ond cyfle gwych i gasglu fel Cristnogion yng Nghymru i gydgannu, i foliannu ac i wrando ar brogethau drwy'r Gymraeg. Lle gwell na'n Aberystwyth i fod yn o'r hael yn tywynnu. Felly os ydych chi heb gynlluniau, felly nos dydd, dydd Mawrth, mae'r golwg o gwrthwynethau cyfarfodydd ymunwch a gewch draw i'r coleg, yn y ddeilad y coleg yn Prifysgol. Gwych, dwi'n meddwl, yna fo, sori, dwi'n bod yn meddwl rhywbeth o'r cyfriadau, ond sydd yna. Lot mwy na just brogethau yn llan. Ddim bod beth o bod ar brogethau. Fi ddim yn gwisgo shorts, ond fel mae mam yn dweud am y trwsys yma, maen nhw'n digon fyr i fod yn y shorts. Fath o pwynt dy hyn. Dyllenniad bore yma, hanes ar y ffordd i Emaus. Yr un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref Emaus, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu dod atyn nhw a
dechrau cerdded gyda nhw. Ond oedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi rhwystro rhag ei nabod e. Gofynnodd iddyn nhw, am beth ych chi'n dadle gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond. Roedd ei tristwch i weld ar ei wynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw yn dweud, mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwetha yma. Gwybod beth? Gofynnodd. Beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, meddwl. Roedd yn broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych. Roedd pawb wedi ei weld yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Ond dyma prif offeiriad a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i'r Rhufeiniaid i gael ei ddedfrydu i farwolaeth a'i groeshoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia, oedd yn mynd i ennill rhyddid i Israel. Digwyddodd hynny echddoe, ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd, lle roedd ei gorff wedi cael ei osod. Ond doedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud eu bod nhw wedi gweld anylion, a bod y rhai ni wedi dweud wrthyn nhw fod Iesu'n fyw. Felly dyma rai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych, ac roedd popeth yn union fel roedd y gwragedd wedi dweud. Ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Dych chi mor ddod, medda Iesu wrth y ddau roedd yn cerdded gyda nhw. Pam dych chi'n chael ei mor anodd i gredu yn cwbl ddwedodd y proffwydi? Mae nhw'n dweud bod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi dweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan roedden nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud ei fod yn mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno, ti'n di aros gyda ni dros nos, a'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. A pan roedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara, ac adrodd y weddi o ddiolch, cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. A'r foment honno diflannodd o'r oigolwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wedd, fel petai calonau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ym mhen amser, roedden nhw ar eu ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall oedd gyda nhw. A'r peth cyntaf gaf ei ddweud wrthyn nhw oedd mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyr. Mae Seimon Pedr wedi ei weld. Yna, dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith. A sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth i ddodoli'r bar. A diolch i Dduw am ei. Diolch i ti gynnar. Wel, y stori a hanner ydy, mae'n stori hyfryd sydd yn llifo, yn llawn cyffro. Mae'n trwsus i debyg i trwsus gynnar. Mae'n gael yn tyfu o sydd yn un. Diolch i Rachel a Gwyl am arwain frenoliad. Un y ddau o bethau eraill, mae Amlan Idwal Hughes, a da ni'n coed i farwolaeth o bythefnos yn ôl, yn Thornhill, pan cael y gwenach. Dwi wedi gwneud camgymeriad ar y daflen a rhoi briwnant. Dydd Iau
28 Ebrill am chwarter i 12. A mae o'n yn anwad cyhoeddus. I dwal am air yn rei o ffyddoloniau Oedfa'r bore yn fama dros y blynyddoedd. A mae cyd yn deimlad yn parhau efo'n air ar teulu. Fel ydych chi'n gwybod, mae Cerdd wedi cael aren newydd ers pythefnos. A mae teulu'r Johnshire eisiau diolch i deulu Ebenezer am y rhoddion, am y gweddiad, am y cardia, ac am y prydau bwyd maen nhw wedi bod wedi derbyn yn yr wythnosau dwytha. Oedd Cerdd yn ynysu yn ysbyty am wythnos, mae'n gorfod ynysu wan am 6 wythnos oddi wrth gofod. I wneud yn siŵr nad ydy'n cael unrhyw haint. Felly, mae Rachel wedi gofyn i mi fynegu diolch y teulu am y gofal ni drostyn nhw yn ystod yr wythnosau. A yn blynyddoedd dwytha, mae Cerdd wedi bod yn disgwyl am aren. Pob dymuniad da i bawb o'r Ebenezer sy'n mynd i Llanw. Oedd o'r un i ymwongar, o mae Cynan yn un o'r rhai sydd yn siarad yn un o'r gyfarfodydd. A ni'n dymuno yn dda iddo fo. Ac yna mae braf cael cwmni teulu Ross Williams yn y bore yma, a dwi eisiau llongyfarchesyll, oherwydd mae wedi cael ei ethol yn llywydd myfyrwyr Coleg Brifysgol Abertawe yn ystod y flwyddyn nesaf. A nid ar chwarae bach mae rhywbeth fel yn digwydd. Mae'n dangos i natur, mae'n dangos i gallu, mae'n dangos wrach i canfasio tydi rhaid i gael pleidleisiau pobl. Ond da ni llawenhau hefo ti, Esyll, da ni falch iawn o honna ti. A da ni dymuno dda i ti fynd ar gyfrimoldeba a gwaith i wneud yn ystod y flwyddyn nesaf. Wrn i hwnna yn wregas gyda llaw. Dwi eisiau cychwyn ar hwnnw rwan. Am flynyddoedd, o'n i'n trio cystadleuaeth can i Gymru bob blwyddyn. Dwi wedi recordio 24 o ganeuon erbyn hyn. Ffocws yn y liws fel nhw wedi. A mae ar y cyfrifiadur. A dwi wedi anfon rhai ohonyn nhw dros y blynyddoedd i can i Gymru. Ond beth yn cyrraedd y brif? Beth yn cyrraedd y 10 gorau? Cam. Cam o beirniaeth. Ac o'n i siarad efo Emil Afan rhyw ddwrnod, a nes i roi ffidil yn tor o lyri. A dyma Emil yn dweud, paid yn dechrau can drwy sôn bod ti'n mynd i'r le. Oherwydd y gymaint o caneuon sy'n dod i mewn yn dechrau efo geiriau tebyg i cerdded lawr y stryd, twylliwch ar ddol llaw. Ac o'n i wedi anfon can hefo'r union eiriau yna, neu mynd yn y can. Paid yn dechrau drwy sôn bod ti'n mynd i'r le. Oherwydd mae'n ormod o ganeuon o'r math yna. A dwi'n dechrau meddwl, mae'n lot o ganeuon yn sôn am fynd i'r le. Fedrwch chi gweiddi enw can sydd yn sôn am deithio? Adra. Adra, Gwynedd Glyn, mae'n teithio'r byd yn hwnna, heb gwmpas dydi. Na ma. Rhedeg i Baris. Rhedeg i Baris. Gyn yr anfen. Gan anfen teithio. Smovisio menni. Smovisio menni o'r daith. Mae'n rhaid i ti mewn bore. Can, nath ar gyfer rhywun mewn stesion yn hwnna. A sy'n eisiau mynd ar y tren. Tren i Afon, so gallu. Tren i Afon. Nol lwyth ohonyn nhw. Yn y top 10, pan o'n i'n ifanc, a dwi'n cofio hyn, mae'n rhaid i ddall am. Didn't we have a lovely time the day we went to Bangor? Willie Nelson, on the road again. Enda Emlyn, teithio nôl o Gorwen, dwy fawr o sioe. Geraint, Im Chiswell, nos Sul y Baclan Bay, y car yn mynd yn y dryder lôn. A llwyth o ganeuon yn sôn am y daith, a yna lot mwy o'r eir. VC10, Edward H. VC10, Gwen Olwen. Os da chi ddim oed am fi, da chi'n gwybod y gan. Os da
teithio yn aml ar feddyliau pobl. A taith arbennig wedi testyn yr hyn dwi eisiau sôn amdano fo y bore yma. Taith 2-3 person o Jerusalem draw I bentref o'r enw Emaus. Mi oedd hwn wedi digwydd ar y Sul yma, bron I dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Iesu Grist wedi groesoelio ar y dydd Gwener. A 2 person, da ni'n gwybod enw un o'r Cleobas yn teithio falle adre yn ôl I Emaus yn ddigon digalon. A mae hwn yn un o'r hanesion mwyaf bendigedig yn y Beibl ac un byddai beth yn blino arno fo. Ar ôl yr Oedfa, ewch adra, ewch Lug 24 ac efo panen a bisgit, darllenwch yr hanes eto nath Benan I ddarllen. A rwy'n ma'n ysbrydoledig a mae'n gallu yn cyffwrdd ni. Iesu wedi cael ei groesoelio, mi oedd yn dris, oedd yn ddigalon. Ac wrth iddyn nhw gerdded, mae yna rhyw ddyn dieithr yn dod I gerdded hefo nhw. Iesu wedi atgyfodi, ond oedd nhw dall na Iesu oedd o. Dwi eisiau bwysleisio na hanesyddol ydy hwn, nid myth. Yna rei pobl yn dweud, ar ôl Iesu Grist farw, oedd y disgyblion mor siomedig fel bod wedi gwneud straeon I fyny. Sa'n ni licio sa Iesu Grist dal hefo ni. Felly na ni greu straeon bach neis I fod o mewn rhyw ffordd hefo ni. Ond i'r hanesion yma, mi oedd na lygar dystion oedd wedi bod yno, oedd wedi siarad efo disgyblion eraill Iesu, oedd wedi siarad efo Lug, ysgrifennon y geiriau yma. A felly digwyddiad hanesyddol ydy hwn, a digwyddiad hanesyddol ydy bod Iesu Grist wedi atgyfodi yn gorfforol. Nid myth ydy o, nid rhyw stori'n tylu'r teg. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig da ni'n fod o delio hefo fo. A fydd yn aml yn y byd, mi gewch chi bobl jyst lol di'r busnes na, pobl di gwneud straeon I fyny. Da ni'n edrych ar hyn, fel digwyddiadau hanesyddol, oherwydd mae hynny'n holl bwysig i'n ffydd ni. Mi oedd Paul yn pwysleisio hyn yn yr adnod yma. Os da ni'n hoeddi bod y Mesia wedi godi yn ôl yn fyw, sut mae'r rhai pobl yn gallu dweud bod yr rhai sydd wedi marw ddim yn mynd I atgyfodi? Os ydyn nhw ddim yn mynd I ddod yn ôl yn fyw, dydy'r Mesia ddim wedi atgyfodi chwaith. Ac os wnaeth y Mesia ddim codi, dydy'r newyddion da sy'n cael ei gyhoeddi yn ddim byd o'n geiriau gwag. Mae beth da chi'n credu yn gwbl ddiystyr. Hynny yw, mi oedd Paul yn dweud bod atgyfodiad Iesu Grist yn sylfaen i'r ffydd Gristnogol. Os bora yma dy'r Iesu Grist ddim wedi atgyfodi yn hanesyddol, waeth sy'n ei roi ffidil yn y to ynglyn â ffydd Gristnogol. Oherwydd, dydy'r hyn wnaeth o ddim yn wirionedd. Mae'r atgyfodiad yn gwneud beth wnaeth Iesu Grist yn ddilys. Dych chi'n bod o Gwilym yn sôn yn Iweri am effaith pechod ar y byd. A da ni'n gwybod am effaith pechod. Am y ffordd mae'n effeithio ar genhedloedd, ar gwrthdaro, ar newyn, ar tlodi, ar hiliaeth, ar casinau. Ac yn y calona ni, da ni'n gwybod sut da ni'n gallu bod yn ddrwg, ac yn annifyr, ac yn anffyddlon. A hyn ddigwyddodd ar y groes oedd bod Iesu wedi delio hefo'r drygioni yma yn ei waith ag argyll. Ac ar y groes wedi cymryd pechod y byd a dynoliaeth a pechod ni ar ysgwyddau hir a marw yn yn lle ni fel bod ni'n cael maddeuant. Rwy'n ta adnod bwysig arall ydy'r adnod yma yn Rhufeiniaid 6. Lle mae Paul yn esbonio, da ni'n marw oherwydd bod ni'n pechu. Marwolaeth ydy'r cyflog, mae pechod yn ei dalu. Ond mae Duw yn rhoi bywyd tragwyddol yn rhad ac am ddim I chi. O achos beth wnaeth yn hadlwyd ni, Iesu Grist. So mae Duw yn Iesu wedi delio hefo drygioni, a pechod ac anghyfiawnder, a wedi delio hefo marwolaeth. Sut da ni'n gwybod bod hynny yn wir ac wedi digwydd? Oherwydd bod
atgyfodi yr un perffaith. Doedd marwolaeth ddim yn dal gafal yn Iesu, oherwydd nid ei heifiant oedd marwolaeth, ac felly fe gyfodwyd o farw yn fyw. Felly mae y groes a'r atgyfodiad yn stync yn ei gilydd rwsyd fel un digwyddiad, a'r atgyfodiad yn dilysu gwaith achubol Iesu Grist. Sut da ni'n gwybod wrth i Iesu dweud gorffenwyd ar y groes bod gwaith Duw yn ei gariad yn wir? Oherwydd mae di atgyfodi, mae o'n fyw, mae di concro pechod a marwolaeth. A mae hyn yn dod â gobaith di-ddiwedd i ni. Mae'n Emyn sydd yn dweud fel hyn, mi allodd annau dyn ad y gaeth, dim mwy na trydydd dyn yn sydd y daeth. Ni ddewir un o'i blant mynd i bant y ber, ei gwelir ger ei fron yn llon ei gwer. Ac felly mae'r atgyfodiad yn digwyddiad bendigedig, llawn gobaith sicr, ac mae'n dangos fod teyrnas Duw wedi dod mewn greu i'r byd yn Iesu Grist. A be da ni'n ei weithiau di bod ni ni'n gwneud yn bach, ond ni'n gorbwysleisio, ond bod ni'n methu gweld pa mor enfawr ydi cariad Duw yn Iesu Grist. Bod marwolaeth Iesu yn ymwneud â rhyfel crem, a tlodi, a diffyg ystyr halon yr unigolyn, a casinau mewn cymdeithas. Bod o'n cynnwys y greadigaeth a diristio'r y greadigaeth a dynoliaeth yn ei gyfanrwydd, ac yn dangos bod Duw yn caru ni ac am wneud rhywbeth ynglyn â'r hanes da ni yn ei wneud. Mae'n ymwneud â'r personol hefyd. Bod ni'n cael yn cymodi hefo Duw fel unigolion, ond mae'n ymwneud â dod â heddwch rhwng cenhedloedd a'i gilydd. Chi'n cofio Iesu darllen o'n rhyw dro yn y deml, a dyma fod ei sgrôl y proffwyd Eseia o'r Hen Testament. Mae ysbryd yr arglwydd arna i, oherwydd mae wedi beneinio i gyhoeddi newydd da i bobl glawdd, wedi fanfon i gyhoeddi fod yn rhai sy'n gaeth i gael rhyddid, a phobl sy'n dall i gael ei golwg yn ôl, a rhai sy'n cael ei camdrin i ddian gwafael y gormeswr, a dweud hefyd fod y flwyddyn i'r arglwydd ddangos ei ffafr wedi dod. Mae fo'n cael ysgrôl, ac yna yn adnod ei hun, mae geiriau yma o ysgrifau sanctau wedi dod yn wir heddiw. Oherwydd yn Iesu, dyma teyrnas Duw yn dod i wneud y pethau hyn. Mae bywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu yn rhyfeddol. Wrth gloi, dywch chi mynd yn ôl at y ddau sydd yn cerdded ar y daith i Emaus. Maen nhw'n diflas iawn, maen nhw'n ddigalon, maen nhw o dan y don. Maen nhw'n digon anhapus. Oedden nhw'n cerdded yn trafod y siom oedden nhw wedi gael, oherwydd fod Iesu Grist wedi marw. Oedden nhw'n weld o fel gwleidydd neu ffigwr bydda'n rhyddhau nhw'n filitarau oddi wrth goffrwng Rhufain. A se Iesu'n codi byddin i wneud hynny. Pan fe o farw'r y groes, dyma'r holl obeithion yn dod i ben. Ac wrth iddyn nhw gerdded, dyma Iesu yn dod atyn nhw ac yn siarad ac yn dweud, "Ydych chi'n gyhoeddi ddwl? Pam ydych chi'n eich charu mor anodd i gredu'r cwbl ddywedodd y proffwydi? Mae'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi yn yr Hen Testament wedi dweud amdano yn yr ysgrifau sanctau. Felly dyma fo'n mynd nôl i'r ysgrythyr, i'r Hen Testament, a dweud, drwchwch, mae Seia'n dweud hyn, mae Zecharia'n dweud hyn, mae Moses yn dweud hyn, mae gyfraith yn dweud hyn. Ac yna ni, mae'r hyn wedi dod yn wir. Oedden nhw'n cerdded efo'r Iesu, ond heb adnabod Iesu Grist. A mae hyn yn gallu digwydd i ni yn dydi. Bod
Rwy'n gweld rhyw harddwch yn y person yma. Yn gweld prydferthwch yn ei be mae'n dysgu, yn ei natur, yn ei rhyw, ond heb i adnabod o mewn gwirionedd. A da ni'n gofyn i'n gilydd bore yma, lle da ni ar y daith hefo'r Iesu? Lle da ni yn y perthynas wrth gerdded efo'r arglwydd Iesu? Ydda ni ddim ond yn gweld ei harddwch, ond ddim yn ei adnabod, yn clywed eto'n digwyddiadau'r Pasg, ydyn nhw'n annog ni i weld Iesu fel arglwydd ar y bywydau ni. Os yna safbwyntiau eraill yn stopio chi gredu yn Iesu. A mae'r stori yma'n yn hannog ni roi ffyr yn Iesu a bod yn disgybl iddo fo. Yn ar ola, dyma nhw'n mynd i mewn i Emaus, a dyma nhw'n cyrraedd drws y tŷ. Dyma Iesu'n dweud, o, neis gerdded efo chi, dwi'n mynd yn ymlaen rwan. Ond dyma'r ddau yn dweud, o, ti di mewn i gael chydig o fwy a panad efo ni. A wedyn, mae hwnna'n reit Gymreig ydy reid i gwir. Mae'n siŵr bod o'n bob diwylliant ydy. Isio croesawu ymwelwyr. Swn i'n gallu mynd ar trywydd arall yma. Rwanda. Gael jyst nodi, mae hwnna'n gwbl warthus a drwg. Dyla ni fel Cristnogion sylweddoli pwysigrwydd o roi croeso i ymwelwyr o bob math a phobl bregus sydd yn ffoi wrth trais a gormes yn ei wledydd i hynna, yn ein gwledydd ni yn hunan ym Mhrydain. A bo. Dach chi bod? A dyma'r ddau yma'n dweud wrth Iesu, ti'n di mewn, da ni eisiau rhoi bwyd i ti. A gwrth iddyn nhw bwyta efo'i gilydd, dyma Iesu'n torri'r bara, fel y byddwn ni'n gwneud mewn eiliad. A'r funud honno, dyma nhw'n adnabod pwy oedd yna. Nid dieithrin oedd o, ond Iesu Grist, yr un oedd nhw wedi weld yn marw ar y groesfren, oedd ei gorff o wedi roi yn y ber. A dyma fo, yn cyd gerdded efo nhw, yn torri bara wrth i bwrdd nhw. A dyma nhw'n adnabod Iesu Grist. Ac yn sylweddoli, fel da ni bore yma, mae'n fyw. Diolch di darfod, diolch di peidio bod, mae Iesu Grist yn fyw heddiw yma yn y plith ni. Foi, nes i gael cerdyn banc newydd. A mae HSBC, dwi'n mynd ysbysebu nhw, di newid yr cynllun. Cerdyn, neu'n llawn. Ond does na'm llawer o'r byd da chi'n gallu gwneud efo cerdyn newydd ar y dechrau. Pam? Oherwydd bod rhaid i chi, nes i ddysgu gair Cymraeg newydd yn eiriadur y brifysgol, actifadu. Mae o'n eiriadur y brifysgol. Mae rhaid chi actifadu y cerdyn newydd. Mae hwn wedi greu ar gyfer rhywbeth penodol ac arbennig. A cyn i fod gael ei actifadu, da chi methu ddefnyddio fo i gwrpas hwnnw. Sa chi gallu ddefnyddio fo i roi grawt ar y terios yn y gegin, os oes gyda chi jobsys i wneud dros y pas. Allwch chi ddefnyddio fo fel coaster bach yn y tŷ. Ond mae hwn wedi greu ar gyfer rhywbeth wahanol i hynny. Ac mwyn iddo fo allu gwneud, mae rhaid iddo fo actifadu, neu ni actifadu fo, drwy iddo fo gysylltu efo'r cwmni sydd wedi greu fo. Chi'n gwybod lle dwi'n mynd? Allwn ni glywed am Iesu, allwn ni gael gwybodaeth am Iesu, allwn ni beidio gwybod am Iesu, ond da ni wedi cael creu gan Dduw i bwrpas arbennig. Garu Dduw ac i garu yn cyd yn nion. Ac mwyn gallu gwneud hynny'n iawn, mae rhaid i ni gael yn actifadu gan yr ysbryd glân. Dyma ni gwydodd i'r ddau yma wrth y bwrdd. Dyma nhw'n sylweddoli, mae Iesu Grist yn fyw. Mae'r hyn a ddywedodd o'n wir am farw a dod yn ôl yn fyw. A'i hymateb cyntaf nhw oedd rhedeg yn ôl i
Jerusalem i ddweud wrth y bobl eraill, mae Iesu yn byw, mae o gyda ni. Nid myth ydi o, ond da ni wedi weld o a'n llygaid yn hunan. A trwy'r ysbryd glân, trwy berson roi ffydd yn Iesu Grist, da ni'n cael yn actifadu a'i gariad o. Drwy gredu ynddo fo fel gwaredwr ac arglwydd, da ni'n dod i garu Duw fel y dyla ni. A defnyddio'n donia a'n adnoddau a'n hamser i ddod â teyrnas Duw i'r byd. A charu yr cyd ddynion. Felly mae y stori yma'n stori ryfeddol am fuddugoliaeth yr arglwydd Iesu sy'n fwy na hanes y dau yna yn unig, oherwydd mae'n rhan o hanes dynoliaeth a'n hanes ni hefyd. A dewch i hanes y Pasg, eich actifadu chi i garu Duw, a charu'ch gilydd, a charu eich cydyn. Mwyn enw. Amen. Mae Iesu'n fuddugol a'i bobl gaeth Dduw. Dwi'n meddwl bod ni'n symud ymlaen at y cymyn yn syth byr. Mae yna wahoddiad i bawb sydd yn caru yr arglwydd Iesu i ymuno gyda ni yn swper yr arglwydd. Mi fydd Janet a Ben yn rhannu yr elfennau. A da ni wedi gwneud hyn ar y Pasg ers 2 blynedd. Mae'n tudur yn dweud fi, o da ni'n cael cymryd go iawn bora mewn Llundain. Dwi'n cael gael cymryd go iawn, ond dwi'n gwybod mi oedd yno'n hygu. Oherwydd mae'r cymryd yn seiliedig ar wyrth Iesu Grist yn porthu'r 5,000. Dwi'n cofio'r hanes. 5 torf a 2 ysgodydd, a'r disgyblion yn cymryd y bara a mynd ar ôl rownd y dorf i gyd. A mae'r eglwys wedi mabwysiadu y patrwm hwnnw wrth gymuno. Bod ni'n rhannu ni'n gilydd ac efo'n gilydd y bara a'r gwir. Na ddarllen ychydig yn y fan yma o'r llyfr gwasanaeth. Mae swper yr arglwydd yna agored i bawb sy'n caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr. Felly, yn ei enw eir, fe'ch gwahoddwn i gyd i ymuno â ni wrth y bwrdd sanctaidd hwn. Dywedodd Iesu, dewch ataf i bawb sy'n rwynedig ac yn llwythod, ac fe rola fi o ffwystrau chwi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd adfwyd y dwyf a gostynedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch enidiau. Clywch eiriau sefydlu swper yr arglwydd gan yr arglwydd Iesu. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd e'r gymryd bara. Ac wedi noddio chwi torodd a dwedodd, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdana. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd y fy waed i. Gwnewch hyn bob tro rygwch cof amdana. Oherwydd, bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd Iesu hyd nes y daw. Dwi'n dod o gynnau sleid cyffes yma rhywle. Ar ôl y diwedd y bregaeth. Wel, ti'n da ni ôl i'r gweddi efo ymateb yma. A'r sleid o blaen hwn. Newch chi ymateb, gweddi bach ydi hon, sy'n yn sôn am pas. Newch chi ymateb efo'r geiriau bras yn y fan yma. Grist atgyfodedig a meithos at Mair i dagrau yn yr ardd, a throi Christwch yn orfoled, Cerdd ato mi yn awr. Grist atgyfodedig a sefais dymysg dy ddisgyblion, i ddangos iddynt dy ddwylo a'r draed, a'i codi o afael ei amheuon. Cerdd ato mi gadarnhau
ac i osod arno'r dasg o fyw geiliod y braidd. Cerdd atom i nerthyn dy waith. Grist atgyfodedig, a roddais gomisiwn i'r ddilynwyr i wneud disgyblion o'r holl genhedloedd ac i ennill y byd i ti. Cerdd atom i arddel ein tystiolaeth. Grist atgyfodedig, rwy ti'n sefyll yn ein mysg, yn cyfarfod â ni, yn siarad â ni, yn mynegu i ni addewidion y tad. Dathwn y bywyd newydd a dal i ni, Drwy'r fuddugoliaeth a'r angau a'r ef, ac i ti yn o'r clod a'r gogoniaeth, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr. Mewn Emaus i'r arglwydd Iesu, ac cof amdano y gwnawn i hyn. Oherwydd bydd arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd e'r gymryd bara, ac wedi ddiolch iddi a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan dweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r drosodd. Daliwch o'n y llaw. Barag o hwnnw corff Crist a dorwyd drosodd. Cymerwch a bwytewch i gofio amdano.
Barnefol, diolch am gael bod yma y bore yma yn addoli di. Diolch am gael yn cymuno hefo'n gilydd a theimlo ton dy gariad yn yr ardwyn Iesu yn torri drostan ni oherwydd ni yw pobl yr ardwyn Iesu. Bendithian yn teuluoedd a bendithian ni fel unigolion wrth i ni ddathlu'r pas efo'n gilydd ac wrth i ni sylweddoli pa mor anithrol ydi arwydd o cad yn hyn a gyflawnwyd yn Iesu. Perffeithrwydd y groes yr atgyfodiad, esgyniad a'r addewid yn rhyw ddyn yn dod yn ôl ato. Yn y clod a'r gogoniad y parch y mawl a'r bryd i ti. Amen. Gan ni ar y eistedd yr emyn y lain gwaith. atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Mae wedi cael bod yn bendith o fod yn eich cwmni chi. Cofiwch wrth deithio wythnos yma. A chi ddim ar eich ben eich hun. Mae'r arglwydd Iesu yn cerdded efo chi. Wrth dyna a chi'n wynebu. Gawn ni rannu y gras efo'n gilydd? Gras sy'n arglwydd Iesu.